Kui Euroopa Liit tahab võtta vastu mingisugust seadusandlust, siis üldiselt, kuidas seda tehakse, on seadusandliku tavamenetluse kaudu. Ja nüüd ma proovingi seletada, et kuidas see umbes käib. Kõige esimene samm on see, et Euroopa Komisjon teeb mingisuguse ettepaneku ja Euroopa Komisjon on ainus, kes saab neid seadusandlikke ettepanekuid teha ja siis tema saadab selle Euroopa Parlamendile. Läheb Euroopa Parlamendile esimesele lugemisele. Ja nüüd Euroopa Parlament loeb selle või uurib seda komisjoni ettepanekut ja ta võib selle kas vastu võtta või seda muuta, selle teha mingisuguse muudatuse. Ja siis tema saadab selle esimesele lugemisele Euroopa Liidu nõukogus. Ja nüüd esimesel lugemisel Euroopa Liidu nõukogus võivad nad selle parlamendi ettepaneku heaks kiita, mis juhul see võetakse vastu. Või siis nad võivad sellele teha mingisuguse muudatusettepaneku, mis tähendab, et nad peavad selle tagasi parlamendile saatma, et parlament oleks ka sellega nõus, või siis nad võivad selle tagasi lükata, et öelda, et ei, see tegelikult meile ei meeldi. Nii et siis see läheb tagasi parlamendile. Nüüd parlamendis on nüüd teine lugemine ja teisel lugemisel parlamendis võivad nad selle nõukogu seisukoha heaks kiita, mis tähendab, et see võetakse vastu, see seadusakt võetakse vastu. Või siis nad võivad sinna teha jälle omakorda mingisuguse muudatusettepaneku, või siis nad võivad lükata selle seisukoha tagasi, mis tähendab, et see langeb menetlusest välja. Ehk siis sellest enam ei räägita. Aga kui nad otsustavad sellele teha mingisuguse muudatuse, siis see lihtsalt läheb tagasi nõukogu kätte, siis nõukogus on nüüd teine lugemine ja nõukogu saab nüüd vaadata selle uuesti läbi, selle muudetud seisukoha ja ta võib selle heaks kiita. Nii et võtab vastu. Või siis, kui ta ei kiida seda heaks, siis see läheb sellisesse kohta nagu lepituskomitee. Ehk siis kutsutakse kokku komitee, kuhu kuulub võrdne arv Euroopa Parlamendi liikmeid ja nõukogu esindajaid. Nemad siis proovivad jõuda kokkuleppele ühise teksti suhtes ja kui see ei õnnestu, siis see seadusandlik akt langeb menetlusest välja. Ehk siis ta võib siit ära kaduda. Või siis, kui nad jõuavad mingisugusele kokkuleppele, siis see läheb kolmandale lugemisele nii parlamendis kui ka nõukogus. Ja nüüd, kui nad siin ikka veel ei suuda kokku leppida, siis see kas langeb välja. Või siis, kui nad suudavad selles kokku leppida, siis see võetakse vastu. Ehk siis sisuliselt nii Euroopa Parlamendil kui Euroopa Liidu nõukogul on võrdselt palju võimalusi muuta seda teksti ja üksteisega vaielda või siis see vastu võtta. Valdav osa ettepanekuid võetakse parlamendi teisel lugemisel ehk siis siin vastu, suurem osa. Aga ka mingi väiksem osa siis jõuab edasi sinna lepitamisstaadiumisse ja hiljem vastuvõtmisele. Ja kui ettepanek lõpuks võetakse vastu ükskõik millises staadiumis, siis need määrused on kohe kõikides Euroopa Liidu liikmesriikides siduvad sellest hetkest, kui see Euroopa Liidu teatajas avalikustatakse ja siis seal Euroopa Liidu teatajas on kirjas ka kindel kuupäev, millal see kehtima hakkab. Ja see on siis kiire ülevaade sellest, milline on Euroopa Liidu seadusandlik tavamenetlus.